mulih, pedas iraga ujanan. Tolih ento adine I Doglagan. Ia tusing ngelah bulu. Yen ia ujanan, pepes ia bisa mati. Keto I Siap Selem ngorahang tekening pianak-pianakne. Lantas, I Siap Selem tekening pianakne ngungsi ka umahe ane ada di sisin patunge ento. Jero, jero sane madue pondok niki, dados ke tiang milu maemban? Keto I Siap Selem matakon. Lantas, pesu ane ngelah umah ento, boya ja sios wantah meang lua madan I Meng Tiwuk. Ngiung, ngiung. Ih, cai Siap Selem, ngujang cai mai? Nggih, Jero Meang, tiang mriki jagi maemban. Mawinan tiang madue pianak-pianak kari alit. Tusing ngelah dadi tiange ngajakin ngrobok ujan. Nah, lamun buka keto, lan jani mai macelep ka tengah. Ditu lantas I Meng Kuuk ngajakin I Siap Selem tekening pianakne kamulian. Ditu lantas ujan bales pesan ngaenang pangkunge belaban. Ditu lantas I Meng Kuuk ngajakin I Siap Selem apanga nginep di umahne. I Siap Selem nyak nginep krana ia pedalem tekening pianak-pianakne. Petengne, I Siap Selem tusing ngidang pules. Ditu lantas ia ningeh I Meng Kuuk pada rebut teken pianak-pianakne. Cening ngajak makejang, petenge ne iraga lakar pesta besar. Ne meme ngatur siap angina ngajak pianak makapitu. Ne, ne, yang bang kibul ne, ne. Keto panakne masaut. Ne, ne, yang bang kanten ne, ne. Pianakne lianan milu masaut. Ningeh tutur Meng Kuuke buka keto, I Siap Selem nuturin pianak-pianakne. Ning, ning, bangun, ning. Ento I Meng Kuuk lagi ngamah iraga, lan jani cening malu mageber nyanan meme ngamilunin. Ditu lantas panakne I Siap Selem seka besik makecus ngentasin pangkung. Brr, brr, suak. Keto panakne kelian makeber. Apa ento Siap Selem? I Meng Kuuk matakon. Ento don timbule ulung. Keto I Siap Selem nyautin. Brr, brr, suak. Pianakne lianan milu makeber. Apa ento Siap Selem? Meng Kuuk buin matakon. Ento don tinge ulung. Pasaut I Siap Seleme. Lantas, seka besik pianakne I Siap Selem makeber ngentasin pangkung. Jani, enu ada I Siap Selem tekening I Doglagan dogén ditu di umahne Meng Kuuk. Mabesen lantas I Siap Selem. Cening Doglagan, jani meme lakar ngalahin cening dini. Nengah krama tekening Meng Kuuk, duegang bani madaya. Orahanga ben caine ngepai, ngebelik, sing jaen daar malu. Punden malu ia ngubuin cai apang kanti tumbuh bulu. Yen suba tumbuh bulu caine, ditu lantas geberang ibane mulih. Lantas I Siap Selem makeber ngentasin pangkung. Brr, brr, suak. Keto munyin pakeber I Siap Seleme. Apa ento Siap Selem? Meng Kuuk lantas buin matakon. Tusing ada ane nyautin. Ditu lantas ia nengukin pedemane I Siap Selem. Makesiab lantas ia mara dapetanga, wah ada I Doglagan dogén ditu. Béh, pastiang di busan orahanga don-donan ulung to. Boya ja lén wantah I Siap Selem tekén pianak-pianakné. buluh-buluh miwah bén tiangé ngepait, ngebelik. Sing jaan ajeng dumun titiang. Pinih becik, buin dumun titiang ping telu. Apang kanti tumur buluh, drika wau dados ajeng titiang. I Doglagan maut saha madaya, apanga tusing amaut tekén I Mék Kuuk lan pianak-pianakné. I Mék Kuuk kena baan kebelog-belogané I Doglagan. Ia nyak ngubuin I Doglagan. I Doglagan madaina hubungan lan sabilang wai bangun amah. Gelising santua, pulun I Doglagan jani suud tubuh. I Mék Kuuk tekén pianakné pada repot ngaé basa kelapa buat ngolah bén Doglagané. Eh, cai Doglagan, jani cai lakar amah kai. Ih, dados nika jero. Nanging, apan-apan tiangé jahanang, kuburang dumun tiang ping telu. I Mék Kuuk kuburang I Doglagan. Brr, brr, brr. Pas kuburané ping telu, ditu lantas I Doglagan makeber. Joh pakeberné, ditu lantas ia ngenceng di duur batuné. I Mék Kuuk nguber I Doglagan, lan tingalina ia ngenceng di duur batuné. Ia nyagrag, nanging I Doglagan ngénggalang makeber. Ané sagragé tekén I Mék Kuuk, boya jelék buah batu ané kranaan giginé bungah. I Doglagan ngendingin I Mék Kuuk sambilanga makeber. Ngik ngak ngik nguk, gigi bungah nyablok batu. Ngik ngak ngik nguk, gigi bungah nyablok batu. Kéto suba upah anaké demen mabikas corah. Iraga madaya, apanga salah yén nepukin unduk kéto lan nglawan sané mabikas telih. Pelungguh Semarapura, kirang langkung titiang nunas pangampura. Om Santi, Santi, Santi Om.